Yan. Nga pitugtog balo. Go, kakantahan ka namin. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Ito yung birthday cake ko. Di ba binibidyoan nyo ako ng ano? Saan pa kayo nakakita? Nasa abroad ang birthday cake niya. Ito lang yung birthday cake niya. Hey, Julu. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mike. Salamat! Birthday cake ko. 45? Renta ka. 46 ko na. Ano nga? Di ba, marinate lang pa yan. Ako lawala.